Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! May saksyon at patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sumuusok ang music, dito walang makakasingit. Sabado nights, siyempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights, o Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights, My God, I hate trucks. Sa liwat, mayong gabi, kamusta naman ang mga panagaramantak para Batay Region 1, pagpalakad kita sa Nabilin, isa ka oras, 21 minutos, karon nga adlaw, Sabado night, pizza 25, sa gihapon bulan sa Abril, nagapabilin sa tuig 2020. Sabado na mga edisyon sa inyo silinga para tuntuna sila ang liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato silinga news team ato silinga correspondent sa liwat naman nila sila kapagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events
Opisyal nga nabalag sa Police Blotter Entry ato sa Kapolisan, Central Southern, kag Northern Negros. Of course, ang ato sini matakag durunggan oras sa kagabi ang ato sini Patrol 3 na bara patrol. Kay na panagalabiyaw sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat nga bantayan ni Mosuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz ka mag-responder. Back to back sa aton nga piloto aksyon na ni Kirao. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mabalita update sa national international COVID-19 ginatutukan ni Action Dale Salazar. Updal magita sa ato sining mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Boylog nato na porsa ni broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, Boylog manato na porsa ni Action Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kirandan ang inyo sinalagat ang kurman Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa labilin isa ka oras 19 minutos nga pagpangalagat inyo pala tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Night Patrol. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:12 na kita. Una kabahin sa ato sa pagpalagad ginadurong sa inyo sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Nakaibalo-bala ka mo ng Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Himo ini sa certified organic ingredients. Wala sang preservatives. Kag wala man sang artificial colorings. Wala man sang artificial nga baho. Ginapatihan nga 100% organic kag natural mangosteen extract manggaranon sa powerful antioxidant. Ang high antioxidant sang mangosteen na mayara sang santon compounds nga makatap na sang cell damage. Ganag ginirekomendar sa inyong alagad, ginirekomendar sa Action Night Patrol Program, gamit kita Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa inyo sining nga pagmamalaklon, ayaw magkalipap, listaha para hindi ka malipap. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action! Radio! Aksyon. Night Patrol. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:13 na. Ang ini mga kabayan sa ato sila palagad ginadura man sa kalawan sa Life Extension Clinic gustong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ilikalidad nga mga medical doctors kadto ipamasyari sa Action GA Esteban Building ara ng opisina sa Life Extension Clinic kadraman mismo sa Life Extension Clinic mabakalang pinakasikat mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors damo sa balatian nga dala damo masabalatian nga napayo amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni sa bale produkto sa Life Extension. Babakal ninyo ini sa bisan di na botika liban na sa tanang nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulo sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka ka-text, pwede ka call sa phone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors pati ang produkto ka vitamin D3 kadtoi pamasyari Dalan Lacson GAS Cemal Building ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:14 na.
May isa kita nga balita karon nga gina-develop sa atong silingan news center pag positive na dugay-dugay hibalon ta ining report sa atong silingan pagpalagad for the meantime nga gina-contact pa sa atong silingan news center ang atong silingan sources to confirm sining balita agot man ini sige apon sa ginatutukan naton nga COVID-19 ang Luzon daw ipadalom gyapon kag ipabilin sa ginatawag nga enhanced community quarantine. Ang Bacolod, I think, Negros, ipaidalom niya sa general community quarantine tungod sang daw hindi gidya alarming bla nga pagsaka kada moon sa mga COVID-19 victims at the same time mga casualty naton nga mga utod nato nga nagkalamatay sa COVID-19. Although nga may mga positive nga ipadalom ini sa ginatawag nga monitoring sa atong sinipila ka mga government agencies concerned. Way man untat ang pag-alerto sa atong sininga city government kag sa atong sininga provincial government. Kung hindi man totally mapunggan, matapna, mapahagan-hagan ta ang mga biktima sang COVID-19 nga nagawaswas sa bilog nga kalibutan. Ginatos na kalibo sa bilog nga kalibutan ang nagkalamatay tungod sining virus nga nagatake ka nagaigo, especially sang may mga pundo nga daan nga balatiam. Ang kalabanan sa biktima ti mga senior citizens ta. Inabala may mga pulo-pundo nga daan nga balatiam nga kung tapikan sang virus daw kahapos lang maglapta sa lawas nila kanti kung kaisa ang ginalinan kung isisaon biktima sang ginatawag nga COVID-19. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang tagtaganay sang social amelioration program naton sa mga beneficiaries tinagapadayon per schedule sa aton sini nga DSWD. Gina-schedule ang mga barangay nga sara makatuan sa ato sila nga mga DSWD agod nga matagtag sa ila ang ila benepisyo nga 6,000 pero ti apisar sini sa kapigaduhon sa sitwasyon krisis ginatubang naton may mga tao padabon nga mga kamangaw mango man kasi tao no kwarta na gid paitaan pagid kwarta other words ginakuan pa ginapanahor pang kwarta ginainom pa. Worse kung kaisa, madiskubrihan mo, ginagamit sa pagbakal pa sa droga. Sabi, purpose ka nga beneficiaryo, SAP beneficiary ka, nakabaton ka sa ayuda sa gobyerno, ipanahor mo lang, tiyabi, din ang ustisya sinidiman. Amo ng pulis na to, way man sila untat, nga nagapatigayon sa pila ka mga police operation, kaya pagkatimbre niya sa kasilingan nga may nagamadyong da, may nagatong itch da, may nagapusoy dos da, may nagapusoy urig da. Dayo na kahinahinay katika-tika sa pulis naton, di kung di malason ka mo, patay kang bata ka. Kaya ang 6,000 mo nga nakuha sa SAP o kon sa imo sini nga purpose, kulang pa ka inong bayad mo sa imo sini nga piyansa. Kaya ang pinakanubok nga piyansa, kung madakpan ka sa illegal gambling, hindi man nugbo sa 30,000. Hindi pinapakitaon 30,000. Pasalamat ka ganyan kag ginagrasyahan ka sa gobyerno nga 6,000 tapos ipanahon mo lang di karon kay madakpan ka. Piyansa mo 30,000. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon! Radyo! Amo na nga ang pulis nato ay kakataka magtika-tika sini tungod man sa mga information nga nagalin sa ila nga mga residente kagkasilingan nila mismo. Si Pablaga maladyong katong itch, wala nagasuksok sang face mask. Muna ko sila mareklamo sila nga kuno kulang ang 6,000. Kulang kung ang pag-gasto mo yan kapinagusto ka lang. 1 day millionaire, 1 year sustainer. Kaya mo hindi mayo. Do ginawa ka na kita sa kalibo sa kadlaw. Tapos kaya may kayuhan ng gobyerno ginatag si mo sa 6,000. Pagustuhan mo lang yung siling nato na ipanahor mo lang, imadyong mo da, itong itch mo da, iparis-paris mo da, ipusoy mo ang kwarta, tiyabi. Kung imaka mo na bibugas,
Bakal ka bugas 3 ka sako. Hindi may ara ka nga i-sustainer sa pila ka mga sinimana binulan. Kung may extension sang enhanced community quarantine di sa aton. Namun na may mga tao galing sa mga kabudlay spilingon bla. Kabantay kay brada lang. Kaya nakakuha, halat ato ka inom ka ala ko. Nilala ka bilad sang baraha. Kaya katol kitang kamot kung hindi maka hikap baraha kag hindi maka ukay bagugon. Kabudlay mga sitwasyon no. Amon ang pinakabudlay kag pinakasakit gisatanan ngang kwarta wala ginatipigan, ginabutang lang sa wala pulos. Kung hindi inom, panahor. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:21 na. Sa Sinika sa Tabarangay check takato Sinika Patrol 3 na bara patrol sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa liwat ka paglibot-libot ni aksyon dyan. Bo congratulations kag pagimbulahan sa mag-asawa nga nagbunag sang baby girl to, si COVID Marie. Agil pangalan nila sa ila sa nga baby girl. E-bike driver ang naghimo sa kay COVID Marie. Tawag sang kepegaduhon, nagpangayo bulig ti may mga positive kita nga mga kauturan nga naga hatag sang ila sini bulig financial. Bulig financial sa sining baby girl nga si COVID Marie. Sa Sinika Bahay, sa ito pala natin i-check na ito, Sinika Patrol 3, ang ito Sinika Nabara Patrol, sitwasyon sa syudad sa Bacolod, Sabado night sa report ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari si Aksyon John Diaz sa observation report sa Patrol. John, maing gabi. John, please come in. Ang gabi ang sarili kayo sa tutunan ng mga ka-aksyon ang pagkakaroon live na live kita dari sa area mismo. So, magsaysay, Lakson. Bago lang kita nakagwawala sa may Bacolod City Police Office, kaya gincheck na ton kumiyara Japon sa Rabayo no kung wala. Pero kaw niya gabi, hindi masiro ang gabi nga wala git sa Rabayo sa Bacolod ha. Pero jotay lang. Subong nga gabi. Ang gabi, mga ano sila mong mga 24 alin sang aga. Alin sang aga sa subong gabi ni? Ay, hindi, ang kagapon, 24 alin na aga sa magabi. Subong nga gabi ha, just for tonight, nga wala pa Japon na release nila, 21 na sila. Okay. Damo-damo na sila, no? Ang ari dari karon na pabilin sa may headquarters mismo sa Bacolod City Police Office. Anyway, ari di sila. Ang matabo ni depende ni karon kung subtob sa no, kung saan malaps sa ina reglementary period. Di kung malaps ka nga danak sa reglement, for example, nadakpan ka alas alauna sa hapon. So, ang isipon mo 12 hours. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. Alauna ka sa hapon na dakpan, ang gwa mo mandra, alauna sang tagahon. So, i-release ka sa headquarters, direction direct, 1 a.m., wala ka rin sugat kay kagahon ni. 1 a.m. 1 a.m. sang kagahon karon? Oo, kung 1 p.m. ka nadakpan. 12 hours mo,
wala ka sugat, aksyonerek, kay take curfew. Kadua, hindi ka man pagsugaton sa police station, kundiin ka nadakpan. Okay. Ang imuon mo, kung nadakpan ka sa andumanan, lakton mo, halin sa may magsaysay dire, papuli sa andumanan, ano mo nang pinitinsa mo kagang imo nga sanksyon. Ato na ko, hindi ko talaga yung puli, mapaga talaga yung pasanag ko para sigurado. Oh, di ba paga ka na lang? Oo, eh. Sungka mo, sobrang. Ati way kaso kay isang sa malakat kada nga way kasiguruhan ng imo nga kabuhi da basi kung tripingan ka ba da mahuldapan ka ba ta. Di Ako ba? lang, Sir Rek, no? Mas mayo pag yun na, kung hindi ka na lang gito maglagaw, kung hindi ka na magpadako. Ati oo eh, pero kung nadakpan ka sa mo na oras, di kung sa mo na oras sa magpuli, kaya di ka talaga magpuli. Kani, no? Hindi ka na laging magpuli. Actually, kunwari ka di ka taner. Kasi Oo, ano oras ka na magkalin. Gani. Pero kung ipanumdom ka ka mga pulis, mas mayo na lang yun. Hindi na lang yun magwa nga itong tanan nga mga kaakson. Nan. Kaya para hindi sila madakpan. Kaya Amo na hindi lang sila tirada. makasuhan. Nan. Kahit yung kakulba nila na batsagan, kung magpulis sila kagahon, masubra pa yung kakulba ang ilaw batsagan, once magamot na actually ang warrant of arrest, kung ma-file na gid man ang kaso dari sila, ngayon sila pagnapas sila sa curfew o kung enhanced community quarantine o kung wala man sila sa tawag na home quarantine pass. Inang Correct. problema pag hindi na, no? Yes. Anyway, may mga record ba sa mga barangay? Halin ko no, April, ano na ganyan nga adlaw na Tugtog April 20, doon si Rogie Jackson na rekya, duwag ideya may nadakpan sa ila mo, no? Oo. Nag-message ako si Kapitan Ricky Miares, na damo, gid, sa lawayo. Damo, Damo, gid. Damo gid man todo sa lawayon. O, damo, gid sa lawayon, pero kay na may balita ako na nakarin si Kapitan man. Oo. Mga apat, guro ka mga sub-beneficiary nga nakabaton, aksunarek sa ila, ayuda nga tag-size meal. Oo. Ginuli kay Kapitan Miares, aksunarek. Gin. Ginuli na lang kay Kapitan, kaya ba nila yatag ni Samas naga kinahanglan. Oh. Okay, Tiway gid. pwede, no? Tiway gid, isla kabaton. Why, actually, nakabato na sila sa Ismail. Inbalik nila kay Kapitan Aksurek, kaya ba nila kapyatag na lang ni Samas naga kinahanglan. Daka ayun no. Oo, ayaw. Wala lang po sinagi na check ito ni Kap-update na bigyan monitor sa Kapitano. Basta maka-update sa balaki, ginambala kayo nasa to. May harap pag tinupulo ka nagbalik sa ilang formas, actionerek. Qualified ni si Regin, balik nila ilang formas. No, kahit di ba nila i-wave na lang nila ang ilang ayuda o kung aid nga mabaton gikan sa gobyerno sa idalom sining social amelioration program. Okay. Pero ang gusto ng tanan, ari gina-check mo na kung official record ini, kag wala pa man di statement mismo, ang ato naman nga mga kapulisan nga official gid. Pero from March 30 to April 20, sila nga to 2020, Okay. may mga barangay kung nung wala gid sa ito nga curfew violators. Pero mga barangay nga wala curfew violators, so barangay 5, wow. Barangay 11. Iya pa itagong banado kung narinig ko wala gini kap miaris wala gini banado. Zero. Again 0. Barangay 5, 11, may 19. May ariman barangay 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ay, may violator ang barangay 30. Kaya wala di barangay 30. Lumpat sa barangay 31, 32, 33. Lumpat naman sa barangay 36, 37, 38, 39. Ang barangay 40, wala din na lista. Buti may violator. Barangay 41. So may tatlo kaning barangay. Barangay Alangilan, Barangay Punta Taytay, kag Barangay Monte Vista. Kaya mo na mga barangay actually nga 0 gito no ang ilang curfew violators. But yung wala gid, may nadakpan sa ilang area nga nagbayolaro sila to naton nga community quarantine or abi nagwa sila balay sa tion sa curfew kag iban pagit. Di mayo man nga development kung magamos ni kun damo-damo ang mga wala no sa mga curfew violator kay bot silingon sinaksurek cooperative ang tanan. May ara mo na guro pero di na ba timingan bla? Hindi lang matimingan, no? Hindi pa timingan sa pulis. Ang bali Sir Hendran sa station number 6 pagwa sang gin curfew 1 a.m. dakpon taliwat diri sa agi sa kun idol kay komodahon to gid. Dugangan pa kita iya nga detention hour. Tingnan ay magagawa maganda. Sir, police station number 6. Sobra naman ni si Syria, ano. Gini nga ako sa isa ka rin matapos tapos pagyo mo pagirada.
ang area diri sang diri ba sa may ano dato sa kay baby Marie ano ni COVID Marie. Oo. Naging chat so si station manager si SM no na magbanwa. Oo. Mayroon ko naman donate pag ginoo ba salamat gid no. Taga barangay Alihis naman ini action direct. Oo. Mama coordinate lang kami kada simo kung nagabamati ka taga barangay Alihis kay para wala to mo lang ako nga ano tawag or confirmation think to get nabasa ko na miss no ang imogin message diri sa kon and dabo pag direct sa kay balo ka on hand bala naton Okay. imo ko na avid listener ni sa mong ditong naala nya gani kaginaman Nagbulig ba siya? Inabulig sa mga kundo ko dako action naging bulig di no Oo. sir Okay. grabe, Listener wala ta sila. sa Action Radio na. Listener ka sa Karadok, taga-monitor, gito sa night patrol. Oo. Actually, I think do wala di si Sir Subong. I think overseas ang posible. Oo. Pero si iya asawa, si Ma'am Girlie, ari diya, no? Sa may Okay. Bacolod, si Mr. Virgilio Cervantes Jr. Thank you, gid. Dako ni nga bulig ang gina-offer yak sa rek ko kung gindonarya sa radyo pero gapatamyaw gito sila kay na gusto yung gani makitaan ang tandem kuno naton kung gabi ang basi nga asawa. Oo. Kalakit ako ito nakakadto sila puloy-an kay na. Kami na to nakapa-picture dason lang makita niya makagulo sa Facebook live. Like no. Kasi lang ko nakapa-picture gid sa ako na bako dason ka na nakapa-picture kay Action Eric kon matagnihan mo sa. Pero ako ya sir ano Virgilio sa Johnson sob na ko ya. Nasa may picture na ko daya ang may utang na lang si mo picture sa Action Eric na lang. Virgilio Cervantes. Cervantes Action Eric. Okay, Virgilio Cervantes. Taga din sila? Taga Buenapark sa Division, Buenapark. Estefania, siguro. Estefania. Estefania Action Eric. Oh, okay. Muning avid listener ta sa Action Radio. Video sa Action Radio. Kag sa itong yung Facebook page. Termini sila Action Eric na follow. Dala sa itong yung ma-post. Dito nila na batian, gid mismo, bra. Ang ginapalayag kaya nga may angot sila kay Bibi COVID Marie Action Eric. Nga tiga pa kayo buli ka pamilya ba mismo. Especially nga, wala kang trabaho, bala. Ang iya sila nga amay is kay event driver. Kaya nga, iya loy, wala trabaho Action Eric. No? Kaya may problema nila kay subong ngayon sa community quarantine. Bagong, bata lapsad lang, mga 12 days old pa lang. Kaya mo itong may mga katipagi dito sa Action Radio, kita matigas sa liga nila. And ang mga kapolisan, bla, no? Sa Bacolod City Police Office, may nagbulig na itong pulis, kaya ko sila na lang ito yung directly, no? Sila na lang ito yung makoordinate directly sa pamilya, gini mismo, no? Ang pamilya subong di subong ni Jan? Actually, dari sa Bacolod, kaya kayo lang sila Action Rec, nga kita lang sa Action Radio makabalos ang address. Okay. Kaya isa nila ka problema, inalay bala kung magdinamo-damo ang madonar Action Rec, kag magkadto tingob sa may ila lugar, base silang pasulon nga doon na-violate ang community quarantine. Bagay. Oo, tiya Manila, mas mayo na rin na lang sa aksyon kay isa o tingbo na to na surek. Okay. Dala dito, pero ngala nila, ginalawagin na to from time to time. Ginalawag natin na prapta ito tayo para sa ito siling auditing bala, no? On air. Kasi gusto natin nga kung pila mahatag na sang concern, ginalawag na natin na kamao at the same time ang nagbulig action dyan. Yes, exactly. May isang term, no? Gina-audit natin action direct. Ang ini mismo. Pwede man na nila matipon-tipon na tingob kung mapadala diri sa action radio, bitali lang nga lang, kaya acknowledge na lang sa on air. Yes, no? Amo gina-action direct, ha? At ikaw man ang pamilya, ito nga base magbahato ito mga hatag bulabulig sila, ti agritawag ng social distancing, ginapaiway man sa mag-asawa ni mo. O kag ang visitor gito bala kay ti may mga lugar dira sa sila nga area ng ginpang trangkahan bala ang skinita kag wala sila ga allow sang mga ginatawag naton bisita kung pangayaw mga kadto sila tag sa mga lugar. Yes. Kung kita diri sa Suradyo, we can properly coordinate sa barangay. Pero kita ay makadto para wala lamod sa ano man nga politika nga base may suwa naman la. Kita ay sa Suradyo so makadto dikto. So tanan diri nga bulig, ginatipo naton and then yatag to naton sila. Pero well recognize sila tanan kay mabala na nila kung sino ini. Yes. No, ang kabalo man sila kung sino nagdonarok sa pero ginalawag ginaton pagpasalamat sa aton nga mamaukod nga matag para mati action direct no. Okay. Kay nato sa firing line daw may ara to si Mr. Sunny Magsikop. Amo tong
PM kay Axo Brian. Oo, no, nagkatag matasak sa direct. Kuluwaon na lang kito and karon ni kabi meron pag hindi nag-message, kuluwaon pag ini. Oo. May miyara nagambang through bank nila. Amo to nga nagatag si manager sa direct sang bank account and then miyara man ipadala nila express padala. Raman pwede na. Pwede na ginulat na nato kung sino ang ngalan nga padalaan gid mismo no nga authorized sa Axo Radio para pero although ongoing pa man naton nga coordination no kay ginatipon sa news team ini Axo. But singon kung nakilala aton nga mga tagpalamati nga mga taga Axo Radio, pwede na nila ma-coordinate kay sa news team Axo Radio open for that particular nga donations no. Ganin pwede naman niya matag sa di ba kilala ko nila sa nila pagi ti pwede na kay turnover tan din sa pamilya ya. Yes, no, pwede ka sa direkto. Matag nila. And sa Mondre, ginatipon, bilang ako tong naka-coordinate, kabalo ka, medyo ano maging pamilya, malaki tidarigi sila sa Saksona, Jokson, Erek, nga, amo na ba, basta baka kami sila bulig, and kitangi ka nila, authority nga makapag-iangot mo to sa pamilya gin mismo, no? Very good, good. O kulitan na naton nga mga tagpalamat, minsindihan nila ang rason kung nga, COVID Mari ang ngalan, kaya gusto sa pamilya, no, nga blessing, inibase mo pa lang ni ang ginaulat sa naton nga kalibutan nga pagbunag sa ring baby COVID Marie. Mauntag kag dosa lang ang hell, no? Ngin galadi surrect. Goodbye din ang COVID actually. Okay. Nag-text si Kapitan Ricky Miare sa Balya, mga lipay man tatapos COVID, amigo dyan, updon si Axon Eric. Sila yung Kapitan Miares? Mali Kapitan Miares. Di na siya Barangay Banago, no? Barangay Banago. So kung suggestion siya, gusto yung mga lipay, kung after COVID, na kang normal, manormalize sa mga operation ka dito, dito na Bagay, no? Pwede bilib ko kayo dami mga honest, nga taga Banago, nga nag-uli, kang kuha nga daw para sila, ibulig nila sa iba, no? Oo, may aragi Jackson Arek. Apat na to ang may cash. Ang formas, gina-check pa ni Kapitan kung pilagid man kabilog. Pero importante, surrender, ginbalik niya kay Kapitan, nagasalig man sa Kapitan, itaan sang mas nagakinanglan, gid Jackson Eric. Pero ang maganda ng Kapitan, bla, nagbalik to sa Galibion, kuno kay Tido siya, bala makinanglanon man siya, ginakitaan niya, nga may harap yung sila lugar, dito nga mas nagakinanglan, pag Jackson Eric. Good. Tigin, balik ka na lang, no? Pero mula lang panumdom sang tanan nga barangay Kapitan na wala pa nakapanagtag, hulat-hulat lang kay ang kwartara. No, ginaamat-amat lang kay hindi man pwedeng isa kadlaw ibubo tara nga kwartas bakulod kay tikula, hindi man mo sila kadamong personnel sa payout nagsurek sa mga teller kag iban pa. Next week another wave. No, kung sino naman ang wala pa nagtagan, expecting siguro surek within the next week matapos-tapos sa gidman. Kay kung naton ang kalabanan nga mga numbered barangay natapos-tapos naman ang ilang tagtaganay, no? So, nabili na lang na yung mga name barangay dito mismo, Axon Eric, no? Tiyan mo na hulat-hulat na ka mo kay Ara Gina. Ara Gina? Maabot gina. Ilan man ang kwarta mong? May ara na ganun sa Facebook mo sa mga viral, sa mga ginapangamuyuan mo. Ang sabat niya, hulat-hulatan nyo lang. Hulat-hulat lang. Hulat-hulat lang. Wala pa nakabaton sang ilang ayuda sa SAP, ang sabat. Hulat-hulat lang. Meron na gina. Ito may ara, iba niya nga ito, maano na gid lang, maabot gid na. Maabot gina, no? Kag makadto gina sa barangay nyo, hulatan nyo lang. Pag ginagsurek nga ang amon nga sardinas, basi ginaputos pa ang sabat. Hulat-hulat lang. Ay, oo. Ito hulat-hulatan nyo lang, kaya ang kayuhan nyo gid maabot na na. Ang bugas nga 5 ka kilo, basig ginagaling pa sa tanan nga wala makabaton ang sabat. Hulat-hulat lang. Hulat-hulat lang. Hulat-hulat lang. Hulat-hulat lang. Sa wala pa nakabaton sa manok, di Congressman Gregory sa tayo. Kaya natin yung labuga naman na si Congressman Gregory kinasa din to sa sumag to, no? Apunta tay kag sumag. So, mga ko naman nagtag si Congreg bugas kag manok, mga tunto, mga tao, magiging pisyo, no? Gani, amo nang sapat ang ilya pang nabugay, balaway, ang magiging pulos, no? Ang sabat ang surek, Hulat-hulat lang, kailampos sila sa gogo nyo, ang nagapalapta sa katunto nga balita. Hulat-hulat.
bantay na action rek. Nga nag-plus target sila ginay bangko sa magapon mga alas 2. Kay kita sa action radyo. Amal nila alas sa mga alas 7:45. Kabati na sila kuno, kamay nagpalapala ko istorya, kamay padagtaganay sa Sumag. Kay pakabati nila sa Sumag, nga may ara dito tagtaganay, ang ginobra diri ka mga taga-barangay Punta Taytay, nagpastar man sila kay information nga baton basi kuno maduritso to bala sila. Di ba tayo na bangko sa gawa? Ako nabutan naman ko sa gawa. May mga lusinay to kay nagkato na ton. Oo. Abalilas sa ko ng magalas 2 nagbutang bangko actually ko. Ari ilang statement to. Di ko na bangko sa to. Oo, di pagbaka kay mga aga to no. Oo, alas 8 na to. Ha? Aga no? Alas 8 singaga. Pero paano ka makabalo? Nga Kasi may nagkuhan lang may naglabay-labay mo din istorya nga muna ko nga may malabay ng hatag ibutang ko nung bangko kag butangan lang sa quarantine pass. Tapos butangan lang ko sa ayuda nila kung ano itong ihatag nila. Ang bangko ba tama? Oo. Sibilin lang ko no. Tapos maulat lang ko nara na. Maulat lang ko nara na. Tapos paano na bala nga wala? Kaya din sa kadugayon, daw na namutikan mo na mo, ano ning kumaturan, actually may nagpalupok naman ng istorya, may palabot ka muna kung ikadkilaan na lang ko no, basi i-schedule na lang, house to house na lang. Kani awan ni sir ko, doon din na ni Mayo. Ano oras suging kwa na lang ang bangko? Ay, hasta gadi sa alas 2 na wara pa kay iban ka, expect man nga basi madayon man. Oo. Dati mo na wala iway mong gali. Sige, paano na lang? Sige, paano na lang, napo na, tiway na. Di problema, nagali kay gumay ng palapta lang yan kasi. May palapta lang. Jan? Balikan talaga kasi rin dyan natin si Mayor Bing, may gusto lang ipalabo sa tumatang palamati kag iklaro aksyon dyan. Correct, standby kita diri mismo, no? Salamat kay Aksyon Jan Diaz, live report sa Patrol 3. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. O toda makadalang ang linya nato with Aksyon Jan Diaz, sa linya nato subong si Mayor Bing Lonardia kay may information kita nga nabato ni dono kung doon na kamatuod pero ipamangkot ni kay Mayor Bing subong gabi. Mayor, may gabi si Aksyon Eric Magbanwa diri sa Action Night Patrol. Ay, Eric, may gabi ka kay Dale, kag sa tanang mga katapos sa DYAC, may gabi da sa inyo halin sa NGC, ali pa kami sa kong. Gapula-pula pa si Mayor Bing. Anyway, Mayor, how true the report nga may ara kita nagdugang, duha? Well, pag kulang nagtawag si Dale, no, namangkot sina. Okay. And immediately thereafter, tawagan naman si Dr. Grace Tan, ang atong spokeswoman sa ATF naton. And of course, she is very active with our COH involvement sa aton ni COVID-19 task force. And wala sila official confirmation. And like in the past, whenever something like this comes up, gahulat kami sa official confirmation niya, direktahan na ibala sila sa regional office ng DOH. Okay. Kaya naghahatag kami sa announcement. So, whatever it is, as of the moment, I cannot give you an official statement as regards that. Although, we cannot deny the fact that 8 ang ato number. Okay. And out of the 8, ang 5 sina okay na gid. Ang isa sina ara sa hospital pero recovering, no? Kag ang 2 to amuto ang nagtaliwan. And of course, to a certain extent, in a way of looking at it, when the national government placed us or classified us as among those nga moderate, daw kanami man pamatian. Yes. No? Kag bikon tanawon ta suma total sang halin sang April 2 aton daw nakaginhawa kita lang lapit 3 kasi mana wala kita sang confirmed cases. Wala kita sang positive cases, but nag-abot ang isa ka bad news nga may isa ka positive. But in the last mambanaton 151 or so naging report sa aton, isa man ang nag-positive. So, daw kaayo man. Pero the reality is, kung tanong ta, even if we have tested more than 300 of these aton mga cases in Bacolod, notice nyo kahinay sa pag-abot sang results. Okay.
di ba lang may reklamo sa mga pumuloy. Kami mismo, kung pwede lang mareklamo kami. It is partly because, and especially itong case nga last time, naberiya pang motor ang makina dito sa Iloilo. Okay. Nagdugay pagid. Pero amo niya aton paminsarong gid permi ang Iloilo ka nga Biolab nga ina. Sa last report namon kinamangkot gid na sa kay Dr. Abelio Sinadra. Okay. Ang ilagi na ang resulta nila kada adlaw is just in the range of about 100 cases or tests a day. Okay. Di paminsaron tabla ang Bacolod City 613,000, ang Negros Occidental 2.5 million. Sus. 3 million na tangadaan diri sa Negros pa lang. Kung isuma total ang population sa Western Visayas, that is 7.5 million. 7,500,000. So considering the number of mga tests naton, because this seems to be a national problem, amo nang gahambal ko liwat-liwat nga wala pa ni natapos, no, hindi kita kasiling ma-relax ta kay kanami sa aton score. Yeah, but partly the reason of that is because hindi ta ka mas testing kay tungod sa circumstance. That is one big reason. One major reason nga nag-committer kami kay Dr. Drilon nga maamot kami sa pagpatindog sang Biolab dira. Okay. No? We had committed 20 million sa iya, although that depends in the end kung ano gid ang ila gusto nila igastuhan naton. Pero basta there is that commitment to spend so much money because we see the necessity kay kung tan-awon tagit isa ka view, isa ka naman tried and tested formula, which I understand was done in Korea among other countries. Nablang nga test, trace, and treat, no? Damo ng basic principles kung tani i-testing mo, i-trison mo, kag itratahon mo. Pero ang sa Bacolod, for that matter, the whole of Western Visayas, hindi pa na accurate picture mo kay hindi kulang pa ang testing ta mo. Kaya mo na kung makapatigayon ta sang Biolab sa Bacolod nga makonsentrate sa Bacolod. Okay. Dako nga bagay para nga makabalo kita kung ano gid ang tuod-tuod nga kentangan. So although as I said, yung butang kita sa moderate kag di daw kanami man pamatian. Pero hindi ta anay gid niya magsalig. Wala ta kabalo kundi maagi ni. Gani? Di ba? Ini nga klase sang gira wala niya pareho kay kabudlay gid bla. Kabudlay hindi ka 5 gani bla. Hindi ka nakapiyo ang tao kamisita o kung Amerikana. Hindi ka nakapiyo ano na siya. Hindi wala. Okay. Wala kang tangan. Pareho lang i-remind doon ang pumulo sila nga we cannot rest on our laurels, so to speak. The war is not over. Gani man. Oo. So, Mayor, why pa tayo confirmation kag siguro kung may ara gid man nagmadugang ti kabalo kami nga no less than ikaw gid mahambas ni Mayor. Ate kung may official confirmation nga ga-announce so gid man ko. But I always base it on official declaration kag ginapamangkot ko anay ang kuan kay especially at this age and time nga kadamo sa gatingker sa aton social media. Gani man. Ako gani, hindi mo ko hindi Facebook. Pero ginabuligan ako nila. So, inablock sa wala mo ko kasiling. I'm not commenting on the reports nga nakita ninyo or naguluwa sa website. But my point there is, officially speaking, and when I say officially, it means ginako akong source kaya sa City Health Office who normally would get their report from the DOH mismo. And as of this moment, wala kami, as I said, mismo si Dr. Grace Tan naghambal sa amon nga wala pa sila ang official confirmation. Yes. But let's get ready for anything. Let's be ready for any news, no? Okay. Like today, bago lang ko ganyan nag-storya man kay Kapitan Romel Flores, nga punyar kita sa bungol sang lockdown sa Purok Sabis. Okay. So, konsuelo taman nga dako nga yapati ang pumuluyo, no? Sila da mga 100,000
31 houses kag mga 150 families. Hindi na sila kahalinda sa ilang teritoryo Okay. na bantayan ina sa sang mga BHERTs kag mga pulis kag ang nami sa Kintangan Subong is that because ang what you call this, ang mga pumuluyo sa report sa ako ni Kapitan sa Kapitan ako, then dahil naging kaming hatag sa akong nga note nga halin sa kay Dios guys. Tapuson ko lang na. Okay. Sila sa Kapitan sa Kapitan Flores nga ang mga pumuluyo bala kabuot nagapati nga sa subong kintangan nila. Yes. Hatagan sila namon ayuda kada 5 kaadlaw, no? Okay. Sa ila kalanon. Libre na alin sa gobyerno lokal. Okay. Pero kung ilang mga kinanlanon, toothpaste, habon, kung ano pa da, hindi sila kagwa. Ituhol na sa BHERTs na among mapasilitar yung matagan sa ila sa mga necesidad. So, kung tanong mo daw, sa una daw, hindi ka ka-imagine nga ang pumuluyo at mapakuribong lang. Gani man. Pero daw siguro sila mismo kainsindigin man kung ano ka importante kag nga kinanlanon ini. Kag amo ga saludar ko sa mga taga Purok Sabis nga dire napakita blang ara sila sa Purok. Pero gapalati sila bla. So with more reason nga ining iban nga ara sa mga subdivision. Dapat napatigid diba? Yes, correct. Oo, kag iniya mandatory ni nga dapat mapati kita tanan, no? So anyway, going back to adali lang gid. Okay. Malimtan ni Black Rick. Sige, Mayor. Mabalik kita sa aton total lockdown sa Bacolod. Yes. No? Kaya kung di i-implementar ang odd-even scheme, Monday, Wednesday, Friday, ang odd numbers, ang 1, 3, 5, 7, and 9. Tapos, ang Tuesday, Thursday, Saturday, 2, 4, 6, 8, 10. Or 0, gina-implementar na. Pero kung Domingo, wala sang may makagawa sa balay. Yes. So, mga bike kuliwat kay we are inspired, we are encouraged, kag we are very proud na sa nagligad nga Domingo. Yes. Di-imponer tang lockdown sa Bacolod, and we saw Bacolod as a picture of something that we have never seen before. Yes. Na kung nakita niyo sa mga Facebook, ang mga drone shots, ang downtown daw, ghost town, no? Yes. Wala sang salakyan, wala sang tao nagalibot, kalimpyo-limpyo, and that was all over Bacolod. Now, I have to mention this because, especially so as mayor, ay kagkamit ng mga opisyalis sa Banwa, yung vice mayor, kanay tanan ang mga konsyalis naton, para sa amon niya, it was a show of unity. It was a show of force nga makapakita naton sa bilog nga kalibutan. Atong posting sa to, mga lapit na 250,000 tong isip namon mo. Ka-views to. Grabe to. Okay. Doon na siguro sila nila, iban nga lugar, makita nila to, nga kagwala sila, sa pareha sina, ina-share Manila, and so on and so forth. So dako itong our biggest namon nga posting sa views, no? Okay. Sa views sa mga, so meaning, that was really something. And so, mga bike ko sa liwat, anyway, this is just the second Sunday. And considering that basi lain naman aton kemtangan after April 30, okay. Let us one more time, for once again, let us show to the world that we can be united as a people, no? Wala ni politika, wala na di sa mga kung ano pang konsiderasyon. Yes. Gusto lang ito mapakita that in a fight where we have a common enemy, isa lang ni kontrata. So, hindi natakinan lang magkinontrahanay pa. Awayon tala niya ang COVID-19. Yes. The best way to fight it is kung magpakuribong kita. If we stay at home, wash our hands, use face masks, kay hindi ta gusto nga ang COVID will continue to spread. So, ang mga doctors sa Bacolod kag sa Negros Occidental abiso sa aton nga the virus will stop spreading if people stop moving. No, pila ko na dapat kay gusto ko lang maimponer ina. So palihog buwas kay pangayo ko sa iyo sa liwat
sa inyo suporta kag inyo kooperasyon kag hindi lang tayo magwawas kay once a week man ang ina. Okay. Pagka Lunes, balik kita sa at even scheme. No? So anyway, Rick Arigalio, may nagtawag si Dr. Grace Tan. Okay. Report ko di. And iya yung report amo ni. Okay. Nga update sa DOH Region 6, nagasiling na Bacolod has 8 positives and 2 of them died. So base na nasalaan sa nagahimo sa report na ang 8 plus 2 but sa 8 ina 2 sila napatay gani so yung 8 plus 2 nila guro but as of now the record is 8 lang niya gyapon ang positive ta so basi medyo may problema ang recording nila, Mayor? Or basi na salaan ba nila? Basi honest mistake man, possibly. Anyway, nag-keep in touch ka man, Mayor, sa ito sining DOH region, whatever development, basi buwas may mga arakadugang anunsyo with this report, so hulat-hulatong na namon sa imo, Mayor? Okay, pagka may ara sila report, ginabaton man namon, ginapahibalo sa pumuluyo. Yes. So, most of the time, subong as a matter kay Kalulinsindi na kami isang social media. So, if possible, I make the announcement myself personally in a video. No? Kaya nagkabago lang ko, nag-apilar man sa pumuluyo nga mag-observe ta sang lockdown was. No? Yes. Laka lang ni sa atong pangabuhi nga katabo ni. Gani. Pero at least nawala daw ka nami nga daw you are proud to be a Bacolod doon nga pwede ganit naton mo na which other cities probably could not make, could not do, no? So kita napakita ta din nga pwede kita mag-ugyon para sa away kontra sa COVID-19 nga isa ka away nga daw hindi ta maintindihan pero doon ni pareho. Never have we had an experience like this. Yes. Mayor, finally, before we wind up, ang imo panugyan liwat sa Bacoleños? So sa gihapon nagapangabay ko sang dalayon nga pag 2 months ang aton ginapangabay sa pumuluyo, no? Of course, so many are asking what are we going to do after April 30. I have my personal thoughts on that, but ang amon nga din kasugtan nga istoryahan namon ni pangkabilugan upod si Vice Mayor, si Congressman ang atong mga konsealis before we make the final position. But what complicated things at the same time was that news yesterday may na kung naging classify kita as moderate. Yes. So kung pamatian ang news, it would seem that means we should go back to general quarantine. Now, gimpamangkot na mo ng DILG kahapon, kagabi, as later kahapon, ang si Director Joy Madayag, nagtawag pa sa regional office kasi sa regional director mismo. And unfortunately, as of this moment, wala kami isang wala kami isang guidelines kung ano na ang himuon namon. So, naghang man kami in the meantime. But, you know, as I said, and it is reality nga, magtanaw kita sa kanya, you have to consider the factors of health, business, budget, and the legal aspects, and other major considerations. Pero kung ako yung pamangkuton mo, Rick, ang akong pinaka-importante nga factor, ang health. Yes. Ang aton kaayong lawas is hindi na iya mabaylo. Hindi na pagpabayaan, hindi na pag-take for granted. Correct. Kag maayo pa nga magsubra kita sa preparasyon naton. We'd rather err on the side of caution than to take the risk kag magrisgo kita. Okay? Ang ining tanan-tanan nga gihimo naton. No, parehas ikaw guro galagaw pa ka kung gabihaw. Why na? Tapos program yun, pulit ako sa balay. Si Del Guro na mo managpistyo ya. Ako kung pabayaan mo ko, di karukan man ko na ako kalagawan. Di subong opisyo ko kung makalin ko sa balay, kato ko sa opisina. Ari kami ganiya sa NGC, bisan sa Badusbong. Sa nagliganya Domingo, ari makamili sa NGC. No? Magaling ko sa NGC, mapuli mo lang ko sa balay. Wala na ako nakatuan niya iban. So,
Di may iban man tagol nga pumuluyo kay di man kasaho sina di siguro ay understandable na pero di may kausa niya subong. Gani. May rason niya subong nga maamo kita sina. Di bla kun ga bagyo gani mapasilong tanay. Yes. O hindi ito magpasayang-sayang ka. Just to quote the story about the Uganda president, I don't know, basi na kung may Viber ka, Rick? Oo. I-invite ko ba sa Viber mo kay pasa ko na sa mo. So, kaya panalambito ng presidente sa Uganda kay kadamo man kuno sa mga retubado tubla sila. Gani man. Sinya kung paminsaron ta kung chimpo gira gano kita bla. Hindi pala nako kita. Hindi ta gani magawa sa balita kung pwede pala manago ta sa basement, manago ta sa attic. Hindi. Kaya gira mo. Correct. Amo na himuon ta. Siya kung gagira niya palibog ta kung maka-eskwela toto o kung sinday. Pabayaan ta na kay gagira. Diba? Ya kung gagira, masagad pa ta manumdong sa negosyo ta. Manumdong ta kung plaginan siya unta. Correct. Unta ta na kay gagira mo. This is war. This is even more than war because hindi ta ka kita kung hindi ng kontra. So, kakapakot. So, kinanlan ta mag-andam. Liwaton ko lang, Rick, nga iniblang sa aton kapurukan, sa aton kabarangayan. Bisan diin lang. We have to police our own ranks. Yes. Kita mismo mabantayan ay kay isa lang kadungol ang natabo sa Cebu, kabalo na kamo sa to, ang PUI nagtagay, nag-inom-inom, bayluhanay sila imnon sa isang sa baso. Mainom man isa sa the same nga baso and so on and so forth. So isa lang katao, mga 80 kabilog na nalitan, 80 kabilog na kaya kung apektuhan niya tong kung bisan 5 lang sila o 10 sila nag-inom-inom sa to, tanan sila became carriers, became infectious and hindi kakapakot mo, mabungguan na kamuda ng tanan-tanan nga masuga ka mo, bunggo lang sa ilo ng kagaw. Wala, kinanlan niya kung may ara na uluktasan, kung may pasaway. Akigan yun na ideya sa wayo no kay sinuto na interview sa inyo sa UAC wantang istorya ko. May nagambagan sa akong host nga siya, mayo lang kung siya lang siya lang ang mahalitan. Puti, ang laing kihalitan niyang tanan. Correct. So, kinanan bantayan tagid na. No, this is a time that we are supposed to help each other. So, among them, kinanan makusat sa mas. Di kagina, diri ang mga nagaulubra bala sa aton nga social amelioration. Yung pangabay ko gate. Okay. Nga, ko, there's a, in GC, may no mas no entry pang policy. And sa una, there's a Bacolod, Guro, 3 years ago, 2 years ago, Rick, maglibot ka nga nagamas ka, tulukon kasi ka na nga tao. Correct. Subok niya, kung maglibot ka nga wala kang mas, tulukon kasi tao. May times have changed, so we have to adjust. So, ginataway ko sila ang usaron lang nila mas ang gusto. Ason ang social distancing. Yes. Daw liwat-liwat, social distancing. And para ko sa iban daw, wala na. Wala pa naman daw babalik. Diri sa aton, ang ginapangabay ta social distancing 1 meter apart. Okay? So, okay na para sa aton. Sa Amerika, ilatuya ganiya 6 feet apart. Di ba? Layo pagid. 6 feet na layo pagid. Prote, ang katabo sa Amerika? Gakapugday lang. Tanaw ba na? Pila ang last count sa Amerika daw, ang last count tanaw to, dapat na to 50 mil. Correct, Mayor. Ang biktima. Can you imagine what is 650,000? Just as an example, ang Panaad Stadium na, hindi kung mapuno muna ang grandstand, ang estimate na mo, 8 to 10,000 na mo. Okay, atong una mag-football ang series, daw halos puno na gid. Ang deklarasyon na 8,000 ang tao. So, kung butang to, siradohon mo na 10,000. Okay? Imagine 10,000 times 5. That's 50,000. 5 ka panaad. 5 ka panaad, ambi? 5 ka panaad. Amo na to ang
number of fatalities in America. Sus. So ginahambal ko na rin kay tanan kita. Kung mamati kita sa news, magtanaw kita sa television o basa pa ta newspaper daw sa ko naman na sa website. Those statistics na that is what we call cold statistics. Daw wala tabla, daw hindi ta mabatyagan. So you have to think of that in terms of realities. You have to think in terms of nga himuon pinabla warning sa aton, leksyon sa aton, nga hindi ito ni paglahog-lahogan kay amo ng potential, amo ng posibilidad nga matabo kung hindi ta maghalalong. So ining hinahimo tanan may rason ini, may purpose ini. So hindi lang ta let's not be impatient about it. Kay look the name and tanan. In fact, one more way of looking at it nga kung magtinerte sa aton balay, we will be closer to our families. Bisan ang gobernador sa New York, yung ba niya, ang nanamihan niya sa COVID kay dugay, istorya na sa pamilya niya. Kaya mo man nakatabo sa ibang taguro nga pamilya, nga masako, operato na tanan, wala timpo sa panahon mag-istorya sa kabataan. So kung niya, kabay palit as, panghimusdan taning tinion. This is also, whenever there are challenges, whenever there are crises, may chaos or what, there are also opportunities, and let us think of this in the positive way. So, kabay pang atong pumuluyo will become stronger families when this is over. Dahil kagamunan ni agwantahon talang nanay para inya. May rason man hindi man ni forever. Pero on the other hand, sa tion nga critical wala. Huwag nyo yan tanay, kiti budlay na. We cannot afford to take chances. Yes. So with that note, Mayor, salamat sa time mo sa Aksyon Radio. From time to time, contact na kami sa Mayor kung may mga development na. Basta pwede lang ko, okay lang ho. Kaya lang meeting man kami ni Vice Mayor, ni Councilor Novero, Councilor Israel, Quezon Casaol, Anne-Marie, kasi aton Dr. Pordan, Dr. George Zuleta, mga kanday, Attorney Bayatan, kiti, ang iningan COVID, hindi kakapakot kundi ng problema nga dasun. Correct. So, wala kami kaagi parehas niya before. Kailan ako tuig ng mayor, wala ko katilaw parehas niya. Kita mo, amo ni oras, harap ka para sa opisina mo? Some days ago, alas 12 isang gabi, dire sa EGC, nag-abot si Kapitan Job Mayo sa barangay 14 kay Dapulaw bugtaw na din mga tao, ubra sila sang social amelioration. Mga almost a week ago, alas 2 ang kadano, ari ko din sa NGC. Alas 2 ang kadano, nag-abot si Kapitan G. Boy Mendoza Miranda, ng barangay 35. Kaya gasubiter mas isang ilang social amelioration. In other words, dapat salamat ko sa mga tao lang nag-tinguha ng matagan, ayuda na atong pumuluyo. Kasi maning sitwasyon eh. So, we'll have to adjust. Kaya salamat din sa inyo programa, salamat sa DYC nga sa giyapon, gata kita informasyon, gata kita sa kasanagan kagiya sa atong pumuluyo. So, Mayor, thank you very much kisang time mo. Thank you, Direk. Thank you man kay Dale, kay sa tanay katapo da, kay Nona, ang boss ng KDP. Kay iban pa da, kay Boy. Tanong ka mo da. Yes. Salamat, Mayor. Halong, Mayor. Thank you very much. God bless. Yes. Okay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! There you have it, si Mayor Bino Nardia, yun na batian bago lagi. So wala pa sa confirmation ang report nga may additional nga duha. Basi ka rin ng sulisas, nang labas kung may mga gamay lang discrepancy sa tawag encoding nga may report nga may duha nga nagdugang, no? Amo na nga wala gin-confirmar anay ni Mayor, alisan until nga ma-double check ato sa DOH Region 6 ang ining information. Anyway, nakatag man assurance si Mayor being sa aton nga kung may mga latest development as to sa record sa Bacolod sa mga biktima sang COVID-19, immediately ipahibaloya sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
May gabi sa kay Police Major Sherlock Gabana, ang hepe sa Police Station number 2 nagamonitor sa atong siningapag pangalagad. Si Mr. and Mrs. Jobel Pimentel and the family nagamonitor sa aton. Siling ni Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sang Purok Santol dira sa area sang Barangay Mandalaga. Si Toto Samuel Castillo Armita araman nagamonitor sa aton siningapag pangalagad diri sa inyong palatuntunan. Sakay Maria Risa Belbao, mayang gabi. Sakay Benz Gutierrez, araman nagpamati sa ato siningapag pangalagad. Retired Police Colonel Placido Hintolayo and family, araman nagapaurok-urokin siya. Si John Paul Kaagay, nagamonitor mo sa aton. Si Madam Dina Dinyola Martinez, nagapamati man sa aton siningapag pangalagad. Sakay Benjo Gonzales Gargaliano, check attendance lang. Si Toto Bong de la Paz, Toto Eduardo Espiliogo Jr. nagamonitor man sa ato siningapag pangalagad. Maluisa Hipana, mayang gabi. Sakay Inday Blasa, sakay classmate Noel Tumungan Ostras, kay Cassie Pisong, sakay Jocelyn Song Comidja, araman nagapaurok-urok man sa aton siningapag pangalagad. Sakay Munit Rans, mayong gabi. Sakay retired Police Captain Dingdong Guzman Severino, kay Tita Bibing Severino, nagapaurok-urok din sa aton siningapag pangalagad. Gerald Babao, sakay Red Fox Dilasa II, sakay Joben Pimentel and family, nagapamatigid sa aton siningapag pangalagad. Amuman sa kay Robbie Rosmi, kay Cory Bidaha, sang narawis sa Hinigaran. Tama lang si Efren Bidaha, dira sa Kuwait. Magabalik ang inyong siling apartador when we come back. Balik ang report ni Axon Jan Diaz. By the way, ato siling interview sa kay Mayor Bing Leonardia. Ginadulong sa inyo sa kaluan sang DTX 500 capsule o gali ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule may tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charanti nga nakaparubos ang glucose, vicin nga nagkaturo sa nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga efekto sang insulin. That's why siya nga pag angkon sa balatian, kag para ma-avoid ta ang balatian nga diabetes, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Mabalik kita, pabalik na ito, balik ang report ni Axon Jan Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar,
Tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balag. Sa
gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Pabalik diri sa ato sa papalagad Action Night Patrol program sa Night ato sa nga presentation. May kabidira sa kay Benjo Gonzales Gargaliano upod kay Mrs. siya. Charito naga-monitor diri sa ato sa nga pagpangalagad. Sa kay JP Ahina dira sa Mansilingan ga-monitor man sa ato sa nga pagpangalagad. Sa kay Joseph Mr. and Mrs. Joseph Villafuerte Alexis ga-monitor gisa sa ato, no? Ginatamyaw taman dira happy listening sa kay SB member Henry Boy Gregas sa Banwas ang Kawayan. Nagapamati ang iya sining pakaisa sa Bata Subdivision. Si Kagawad Renderick Gregas. May gabi dira sa Kagawad Renderick o kon Roderick Gregas. Kagawad sa dini Barangay Bata. Naga-monitor gid sa to, no? Si Manong Emil kag si Manang Nilida Lopez ga-monitor gid sa aton. Amo man si Police Major Romeo Vargas ang hepe din sang La Carlota sa kay Sergeant Michael Valientes upo diya sa CSU checkpoint dira sa may train na sa may Oriarte Subdivision Barangay 3. Ka-monitor sila sa atong sining pagpangalagad sa atong sining palatuntunan. Salamat gid dira sa iyo sining pagpamati. Let me remind sa atong sining makuturan. By the way, may gabi dira kabay nakapag-monitor sa kay Aser Pinachos Aser Pinachos kag Melanie Labrada dira sa Barangay 3 kapamati gid siling ni aksyon Papang Nixon Tahom. Si Kagawad Eugene Bugina Junior Portal, Gemma Buenaflor. Kapamati sila sa Barangay 34. Alinina kay Nino Bogina ang pagpanamyaw. Pamilya Tahom sa Barangay Alangilan, sa kay Papa Tutong, Mama Ami, Manong Bongbong ng Lovely, sa kay Bibi kag sa kay RR. Halinina kay Ricky Tahom ang pagpanamyaw. Mga Duran family sa Panokoy ginatamyaw gid ni Benhor Duran. Naga-monitor gid sa ato sa pangalagad, no? Sa kay Joel Flores mayong gabi gid kay dara sa Kabog si Marilo Alunan Ruiz. Ga-monitor gid sa aton sining palatuntunan. Buwas Domingo kansilado ang home quarantine pass Waay sa may maglagaw nga salakyan, dakpod. Waay sa may maglagaw nga tawo, dakpo sa pulis tana. Kaya tanan nga home quarantine pass basta Domingo kansilado. Sigurado pa huwag kagid sa custodial facilities sang police station ato kung madakpan ka mo nga maglagaw. Sa kay Alnisans, happy birthday. Aling kay Papa Albert kag Anisans sang talisay ang panamyaw. Buwasa, home quarantine pass kansilado. Ang sarang na makalagaw tiyan mga frontliners naton kag mga emergency cases. Ayos! Domingo buwas Balikan ta si Aksyon na John Diaz sa ato sila nga Patrol 3 Navarra Patrol. Saya sini natipon nga mga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo.
Action Night Patrol Field Report. Yari sa Action John Diaz, sa balik ka report John, please come back. Actually, update lang sa mga nakapanagtag na kaina o ang schedule na para kaina actually sa palagtalaganay isang social emulation program. Ang mansilingan, ikadawang batch nakapanagtag sa kaina sa Kapin Mil Size 13 sa mga beneficiaryo ang Barangay Bata nakapanagtag man sa EDSI mismo sa Barangay Bata Xerec, mga 1,473 ang ilan natagtagan. Ang Barangay Sumam, ikaduwa naman ini nga batch nakapanagtag kay nasa mil size ka mga beneficiaryo. Ang Barangay Banago no nakapanagtag sang Kapin Mil Doxman ka mga funds sa ka mga padid family na panagtagan Xerec. Ang Barangay Tanto 9 yung mga 375 ka mga funded family nakabaton sa 6,000 pesos nga ayuda action na kung nato nagsipon all in all may aras ng 6,281 ka mga funded family ang napanagtagan karon nga adlaw karagdagan naman sa 37,686,000 pesos ang kwarta nga napanagtag diri sa Surad sang Bacolod para karon gid lamang nga adlaw. May angon sila action electric dito sa Barangay Banago sa nasilin ko na kaina may apat ka mga persona nga nagbalik sa ila mismo nga kwarta nga nabaton may angon diri sa social amelioration program kay Barangay Kapitan Ricky Mijares. May gina-check pa sila sa iban pag na posible man nga kuluyag nila magbalik no pero to kay na ang pulo to mga formas pero under verification pa kaya rin karon sa pagginakop sa Department of Social Welfare and Development. Ika funding so dyan wala salamat no natagan mo ko sa simpo kaya nga kung sa ato nga pinalangga nga mayor kaya nga wala na claim nga apat kabilog kaya nga wae nga ginuli yan lang ang form ang kwarta akon no may ari nga nag-claim sila nga ginuli ang kwarta akon so may both galing nga naka-claim ka wala balik sila kap ang naka-claim na ang naka-claim niya mo ni apat kabilog sa akon amo ni sa tabangan ko nga amo ni sa apat apat ang duwa ang duwa mo ni tangapon okay no kag ini ganin nga mga tao action dyan nakita ko kag na-identify ko man nga ang ila ganin nga puluyan ila balay kung ng taon mo lang kag kung sa panatyagon ko hindi ko na dapat pag ibatonon nila ulit kay kinalanon din nila no ganin kay gusto nila nga kay nakakliman sila kaya purpose gusto man nila na ibulik ang ini nga kwarta sa pareho Manila nga pigado no kay daw gaibi man to galit ng nanay sini ang ginaibi hindi nga na-enjoy siya nga actually kamali pagkipapayag diri na Barangay Kapitan na Ricky Mijares ang Barangay Banago. So may angot naman ang suray kay may pilag ka mag-complain kayo na damo kuno ang mga surakyan nga naglabay diri along area sa Burgos Circumference Road ang pagpatag diri Police Major Renante Humuka ng Station Commander sa Police Station number 4 kalabanan sino sa sakyan naglabay gidamang kay mga tracking nga kargado sang tubo TN area dira sa Burgos Circumference Road pwedbutan sa pinakamay sa Basement Commercial Kalabanan sa diligadaan mga supermarket, mga fast food chain o kumbaga mga 24/7 karanan sadto ngati karon naga-open for take-out purposes so kung drive-thru abi action example niya sa sunod kini action maton nga mga pumuluyo hindi na magtingwa pa nga maglagaw kung walang quarantine pass hindi na pagigamiton abi mga tricycle nga magbiyahe no magsurosekreto dira kag kung may mag-quarantine pass hindi pagamiton ini bilang rason nga orado amo ning gamiton sa para makakuha sila sa pasahero. We are meeting sa ila ang ato mga provided to include our media mga considered na frontliners. So, sabi nila tayo yung mga hero ngayon. Patagpuan sila, pinaka-hero po sila mismo mag-stay at home lang at saka maiwasan nila yung sakit na mag-compatibility sa virus kung maglabas pa sila at saka yung mapituhan naman ang paligid lang sila pag-ito yung social family nila. So, to be safe at saka hindi na ito mailigad kunya enhance for connected quarantine. So please stay home na sila at least kami rin mataplatao tayo pahinga na rin nagkapabisita na rin natin mga respective family natin. Oo, no, kasi
kay mga aksyon na Eric si Police Major Renante Umuka na Station Commander sa Police Station number 4. Mga kaaksyon, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa Tunlawas among paguyang po na pagnubo sa aton immune function ang mahigko ang koron kagang hindi regularang pagpagwa sa higko sa Tunlawas sa may dako nga papel sa pagguba sa aton immune function. Ang dapat imon simple lamang mga kaaksyon rabas tugon kag pasanyugon ang inyo naman immune function pagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa Super Fiber. Ang Super Fiber amo ang pinakamadasig nga panilo naman sa aton nga kinaay, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Yan ang palit ng magkaksyon magmakalasang Super Fiber. Ini mismo may mamakakil naman ng klinika sa namtang sa J7 Building tupad lamang sa DHL Grasalat Extension Clinic tunga sa Dalang Burgos, Cagalo, Lacson, Surad sang Bacolod. Rekta sa patrol at tagdiwot sa Bacolod Action John Diaz. So nasubutan na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan. May gabi nila kay kumpare ko, Amik Garciniego sa London. Ga paurok-urok pasparing Amik Garciniego. Premusta ka da? Huwag kita da? JY Yanson, may gabi. Nagpamati pa sa aton si JY Yanson. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinibaron, Action Night Patrol Program. Sabado night, magkatako pinitipuraryo. Balik ini Lunes, same time, same station. Si Tita Welma Antopina Sugaton, ara man nga pulaw-pulaw. Tawe, good evening da. Losi katapang da, may gabi ha. Ato sa rin nga mapatrola, unit reporters in action nga napalagay kagabi sa Action John Diaz. Nani karaw ato kapiloto sa Patrol 3 na Bala Patrol. News Center Action Dale Salazar. Technical partner sa Studio A, broadcast engineer Oliver Pason, backup security guard ng Banwa, back-to-back security guard Campaner with IT expert Action JM Baikin. Transmitter control tower sa Barangay Talok, Sudas ang Bago, si broadcast engineer Edward Balico, back-to-back security guard Rere Cordoba. Sa ngalan sa mga station manager, Action na Magbanwa, production chief, news director, Action Rex Cantong, ang inyong lagad ng Kurman Action at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami. Dala ako. Dala ang bilog ko kwerpo sa Aksyon Radyo Bacolod. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.